Proszę, to jest przykład, jak gościu mi sieje po prostu po odbiorniku. Teraz sobie polecimy dalej, jak zacznie modulować. Nie zakładam się. Nie, dobra, słuchaj, ja nie wiem, ja się to doczytałem o tym styczniowym i o majowym. Te dwa się doczytałem. I jedziemy zaraz dalej. Jacek chyba z tobą gadał, Jacek razem z tobą. No to jedziemy we FM. A teraz pójdziemy tam, gdzie ten kolega sobie normalnie pracuje. Proszę bardzo. A jest sobie tutaj, na 6. kanale, dokładnie. Dla głupiego to tak na szybko to nie ma najmniejszego sensu. A już mówię konkretnie, no 18 to nie w Warszawie. Proszę bardzo. Styczeń, Ten akurat jest w porządku. 30 styczeń, no w Bielsku Białej na przykład można, no dobra, ale to już żartuję w tym momencie. W Warszawie jest 6 marca konkretnie. 6 marca, Proszę bardzo. Pozycja 16 dokładnie na tym wykazie, w tym PDF-ie. A, pozycja. Gościu właśnie mi tak sieje po wszystkich bandach. Że tak powiem. A, 27 marca jeszcze jest. Są ten. 2 w marcu. 6 i 27 marca. 16 i 23 pozycja. A, no do 28, no. Wiecie co? Mimo wszystko trzeba zadzwonić tam i się zapytać, bo są różne rodzaje świadectw, także żeby się trafić na ten, że tak powiem, odpowiedni. Ale to momencik, to ja już wiem jak to sprawdzić, jak dacie mi dosłownie 10 minut. A nie, sobota dzisiaj, to nie da rady. To w poniedziałek niektóry z was zadzwoni, po prostu tam numer jeszcze jakby ktoś chce tutaj do tego, do UKE, do wydziału właśnie tego, który się zajmuje tymi egzaminami konkretnie amatorskimi, to mogę podać, trzeba po prostu zadzwonić najlepiej egzamin, w której, gdzie i to będzie, że tak powiem, najlepsze rozwiązanie, bo mogą być problemy z tym ich wykazem, bo to się może, że tak powiem, zmienić, a oczywiście strony nie uaktualniają tak często, no bo nie wie po co, prawda? No zgadza się, ja to mam na to. Ja tylko znajdę w telefonie, jak... Masakra. Masakra.